Governu aprova akordu entre Timor-Leste no Repúblika Vanuatu kona-ba izensaun vistu ba titulár pasaporte diplomátiku no servisu. Konsellu Ministru kuarta ne'e delibera hodi aprova akordu entre Timor-Leste no Repúblika Vanuatu kona-ba izensaun vistu ba titulár pasaporte diplomátiku no servisu. Akordu ida-ne'e ho intensaun atu aprofunda relasoens ne'ebé iha ona no fasilita vizita ofisiál sira entre nasaun rua, liuhusi rekoñesimentu resíproku ba pasaporte diplomátiku no ofisiál ka servisu nian, no mós fó izensaun vistu ba nia titulár sira ba entrada no estadia iha ida-idak nia territóriu. Aleinde ne'e, Konsellu Ministru mós delibera hodi aprova akordu entre Timor-Leste no Repúblika Vanuatu kona-ba programa kooperasaun téknika ba dezenvolvimentu. Objetivu prinsipál husi akordu ne'e mak atu promove kooperasaun dezenvolvimentu nian iha área estratéjiku oioin, hametin dame, estabilidade no seguransa, liuhusi promosaun valór komún sira, no mós kria mekanizmu kooperasaun tékniku sira ne'ebé fó benefísiu ba malu entre estadu rua ne'e. Ho akordu ne'e, Timor-Leste no Vanuatu reafirma sira-nia kompromisu atu aprofunda kooperasaun bilaterál hodi hametin parseria entre estadu illa Pasífiku rua ne'ebé hasoru dezafiu hamutuk no iha objetivu ne'ebé hanesan atu promove dezenvolvimentu sustentável, prosperidade no estabilidade rejionál. Derek Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.